Bieqc รถบัส loh, njiec daaih bieqc รถบัส. รถบัส. Bieqc รถบัส loh naaiv. Mbuo bieqc รถบัส daaih, bieqc wuov nzangc ndaaix, daaih bieqc รถบัส naaiv, bieqc nzangc ndaaix naaiv. Bieqc รถบัส daaih mingh huaav daaih. Yie mbuo cuotv norm mingh wuov daaih, mingh bieqc daaih norm loh. Gan jienv naaiv mingh bieqc daaih norm nzangc. Bieqc norm รถบัส daaih mingh bieqc daaih norm nzangc, norm domh cie wuov, cie ndau tor mienh wuov. Lorz jienv mingh daaih bieqc norm aqv. Ndiev ndaamv se daaih siangv gaax, yie mbuo nyei youh ndiev nor, youh bieqc ndiev daaih mangc gaax, yie mbuo bieqc ndiev nor. Yie mbuo bieqc nor, yie ndiev nor, yie mbuo njiec daaih wuov cie ndau tor ndiev nor, รถบัส aengx mingh tor ninh mbuo ndiev maaih guangc daaih mv deix ziangx. Norm naaiv cuotv naaiv norm. Cie ndau fongv jienv mingh cuotv aqv. Fongv jienv mingh huaav mi'aqv loh. Mingh cuotv daaih, mingh daaih mingh haaix ndau bieqc ga'ndiev. Faaux jienv faaux naaiv daaih, cuotv ndau daaih faaux guaic biauv mv baac lorqc. Cuotv daaih daaih camv biauv daaih, mangc gaax yie mbuo nyei, yie mbuo maaih deix nqa'haav. Faaux guaic daaih loh. Faaux daaih guaic nzangc daaih, mangc gaax mingh mengh hnangv daaih. Bieqc huaav loh, mingh huaav. Camv gaax loh. Nqa'haav gorn yaac camv gaax, nqa'haav gorn jienv daaih. Yie faaux ganh kangv loh, faaux taux gu'nguaaic nyei nzangc daaih. Faaux taux naaiv daaih, six five youz ndiev wuov. Jienv naaiv sau jienv naaiv mi'aqv. Daaih njiec taux ndiev maengx. Lorz buatc gaengh daaih zuov jienv wuov. Gaengh bieqc naaiv, njiec naaiv njiec ga'ndiev. Mangc gaax za'ndiev, go ga'ndiev, ndiev naaiv mingh. Daaih feix dauh gaengh yiem ndiev wuov. Yie mbuo nor yiem mv jiex lorqc, yie mbuo yiem naaiv daaih hmz dauh gaengh. Gaax nzueic gorx mangc gaax. Nzueic gorx nyei jauv mangc gaax, gu'nguaaic zoux duqv nzueic gorx. Mingh mv jiex bung nor hnangv nor, mv jiex bung faaux jiex mi'aqv loh. Ndiev bung cuotv ndiev, njiec ndiev go faaux cuotv ndiev mi'aqv. C4, C3, C2, yiem ndiev bung mi'aqv. Naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv nyei dorngx. Maaic jienv ga'naaiv lorz haic. Camv gau yaac ga'lorqc. Maaic ndie ndaangc, maaic nyungc-nyungc ga'naaiv ndaangc, maaic ndie ndaangc, maaic ga'naaiv. Ga'naaiv nyanc nyei dorngx gaengh buatc maaih. Naaiv yiem Taipei oc. Naaiv yiem Taipei. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih yie mbuo zuov dangh, zuov dangh caux ziangh hoc daaih mingh. Mv baac mv nangc lauh mbu'ziex aqv. Yie daaih saaux dangh naaiv mangc dangh. O, naaiv wuom hopv nor zuqc gornv, zuqc dapv nyaanh bieqc se duqv. Mv baac naaiv mbu'ziex nyaanh se maiv hiuv loh naaiv. Dapv mbu'ziex ndorm mbu'ziex nyaanh, ziex dien naaiv, ziex dien naaiv nziaauc mangc. Mangc gaax ninh mbuo tei nangh. Naaiv tei nangh ninh mbuo gan jienv mingh hnangv zueiz nduov, souv jienv liuz daaih tor jienv lui lui nyei mi'aqv. Mbuo yangh mv duqv jauv souv naaic, souv jienv mi'aqv. Liuz yangh duqv jauv nyei yangh mv aengx bung naaiv, yangh duqv jauv mingh mv bung. Yie mbuo guanh yie mbuo yiem naaiv zuov jienv, yie mbuo naaiv guanh yiem naaiv. Gangx guanh naaiv ninh mbuo nzangv-ndaix goux, nzangv-ndaix jien mingh ndaangc mi'aqv, nzangv goux gu'nyuoz nzangv-ndaix nyei yiem nqa'haav maengx bung ziangh guanh nyei. Mbuo daaih lorz coffee hopv, mangc gaax coffee. Mangc mienh faaux njiec bieqc cuotv hnangv lorqc, yiem naaiv zuov nzangv-ndaix daaih. Liuz mienh camv gorngv, mienh gorngv mienh maaz zuangx dongh naaiv, dauh dauh faaux njiec bieqc cuotv, mingh saau nziaauc yiem naaiv nzangv-ndaix faaux dongh naaiv. Yie mbuo nyei guanh yiem naaiv zuov jienv. Deix naaiv yie mbuo nyei guanh, deix naaiv, deix yie mbuo nyei guanh yiem naaiv, yiem naaiv zuov jienv naaiv, deix yiem naaiv. Yie mbuo njiec taux ga'ndiev daaih, zuov jienv ga'ndiev kang. Yiem naaiv daaih zuov jienv naaiv. Njiec taux ga'ndiev kang daaih yiem naaiv, zuov jienv naaiv zuov, daaih taux da'nyeic kang, da'nyeic dauh heuc liuz bieqc nzangv-ndaix aqv. Aav lamh deix bieqc loh naaiv mv baac fatv haic, taux ziangh hoc fatv haic laengz zingh. Zanc yie mbuo njiec taux naaiv daaih, njiec taux naaiv daaih, dangh mv lauh yie mbuo duqv bieqc nzangv-ndaix mi'aqv loh. Yie mbuo lauh, dauh nyei domh gorx yiem wuov. Naaiv deix yiem huaav bung njiec huaav. Yie mbuo domh gorx domh ziouv nyei naaic. I dauh zoux ziouv wuov, i dauh jiex naaic. Yie bieqc taux nzangc daaih, bieqc taux gu'nyuoz daaih yiem naaiv gu'nyuoz, yiem naaiv mv gaengh mienh bieqc nqa'haav yie ganh bieqc ndaangc haaix. Haiz bieqc nqa'haav bieqc daaih duqv taux yie jienv naaiv njaaux nyei. Nqa'haav, nqa'haav, nqa'haav maaih camv gorngv nqa'haav. Yie bieqc camv gau, daaih dengh bieqc haiz yie duqv bieqc ndaangc jiex. Duqv bieqc ndaangc taux naaiv daaih, yie youh gorngv ninh mbuo heuc yie daaih ndaangc jiex. Mv zeiz daaih ndaangc jiex lorqc, mv baac daaih, mienh daaih camv nyei, mv baac yie daaih taux naaiv zungv maiv mienh zueiz naaiv camv gau, maaih deix cuotv ndiev nqa'haav maengx bung. Yie mbuo yiem naaiv, yiem naaiv da'nyeic kang wuov kang, yiem da'nyeic kang wuov kang yiem naaiv. Lorz taux haav maiv gaengh buatc, deix zanc nqa'haav gau muangx mbuo bieqc ndaangc, bieqc ndaangc. Naux bieqc naaiv ni. Zanc naux mbuo taux naaiv daaih. Huaav taux deix huaav lungh, jiu kuon mbuo taux bung aqv. Jiu kuon mbuo, jiu kuon caux Meiv Lingh, Meiv Zou. Ninh, ninh fatv nyei yie wuov. Mangc jienv jaax camv gorngv daaih, dauh mv buatc deix, dauh deix mv buatc deix taux. Buatc jiex, buatc taux. Daaih nyei daaih. Buatc jiex, buatc jienv deix, buatc jienv deix, bieqc daaih buatc jienv deix. Mv zeiz buatc, buatc deix, buatc nyei, buatc jienv deix, nqa'haav deix buatc nyei. Buatc jienv deix daaih. Yie mbuo bieqc nor naaiv daaih bieqc buangv nzengc daaih, zueiz nzoih nzengc loh, mv lauh yie mbuo bieqc cuotv nor. Taux loh, Please remember to do just the belt louder. Of your belt has been turned off. Nangh daaih njiec taux ndau hnangv nyei, souv buangv nzengc aqv, mv gaengh duqv cuotv. Nqa'haav bung yaac buangv nzengc aqv, mv gaengh duqv cuotv. Taux nyei camv gorx, zeiz sic, naaiv gorngv nziex maaih cie lengh nyei. Hnangv gorngv 200 lengh hnangv nor. Maiv camv, 200 lengh hnangv. Bieqc mv buangv ba'laqc, bieqc buangv naaiv camv deix lorqc. Laaix dongh naaiv yie mbuo nzuonx naaiv, huaav san baengh ih zanc yie mbuo nzuonx jienv naaiv nzuonx, nzuonx san baengh jiex daaih deix. Yie mbuo yangh San Jose nzuonx taux Los Banos daaih loh. Mbatc mbiauz njang jiex daaih deix. On my knees, getting trying to wipe them waters. I know, we're gonna be working hard on yours too. You don't have to work on mine. We don't? No. Oh, we're the guests. Unless I'm here, like, outside the culture, right? Yeah. It don't matter. You guys gonna need help, we're gonna have to help. Yeah. We are here for your service. All hands on deck. I know, girl. Good boy. We'll see you. Naaiv yiem huaav hueic orqc oc. Mbuo mienh nyei hnaangx-poux, เมือง สีงาม, สีเมืองงาม. Naaiv ninh heuc สีเมืองงาม. Naaiv สีเมืองงาม wuov norm mungv, mbuo mienh nyei hnaangx-poux. Naaiv kuv ga'lorqc maaih gueic dioux, maaih ziex nyungc nyei kuv, gengh kuv ga'lorqc. Mbuo haaix dauh daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz nyanc oc, daaih tengx mbuo mienh oc. Naaiv mbuo mienh nyei hnaangx-poux oc. Mangc gaax, ninh mbuo heuc ก๋วยเตี๋ยวเรือน, ก๋วยเตี๋ยวเรือน. Liuz mbuo daaih gan jienv daaih oc. Haaix dauh daaih nor daaih taux naaiv, daaih mangc yiem naaiv, daaih lorz daaih caux tengx ninh mbuo oc, daaih nyanc oc. Naaiv mienh oc, heuc haaix nyungc bei yie mv jangx naaic ninh mbuo. Naaiv dauh dorn, ninh mbuo nyei laanh yiem naaiv สีเมืองงาม orqc, mbuo heuc hueic orqc laangz. Mbuo haaix dauh daaih nor gunv daaih lorz ninh mbuo oc. Daaih lorz nyanc, daaih caux ninh mbuo yiem naaiv, tengx ninh mbuo daaih wuov qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh zoux, baac mbuo oix nyanc hnangv nor heuc ninh mbuo zoux hnangv nor yaac duqv nzengc aqv. Liuz a'hneiv nyei lorqc. Liuz meih gorngv deix waac jienv naaiv, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Hnangv nor laengz zingh oc. Dangh yie daaih aengx gorngv nzunc oc. Hnangv nor laengz zingh.